كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ламаз деш ког тӀе ког тоха суннат дуй, хьадис дуй цигахь боху. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Хьадис ду, масийтта ду, имам Бухарис, Дала къинхетам бойла цунах, шен Сахьихь олуш жайна чохь, Ӏеламнаха Къуръанах даьллачул тӀаьхьа уггар нийсо долу жайна ду олу цунна. Цу чохь целый глава ялийна. Бабу илзакъил манкиби бил манкиб вал къадами бил къадам фи софф аьлла. Баб дакъа ду. Белш белшах тухар, ког ког тухар ламаз тӀехь аьлла. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа Анас ибн Маликера хьадис а даладо цо, Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Пайхамарс элира аьлла: «Акъиму суфуфакум», шайн могӀарш дӀахӀиттае, «фа инни аракум мин вараи захри», суна шу букъ тӀехьа гуш ду шуна. ТӀаккха боху Анас: «Ва кана ахьадуна», тхох, оха хӀун дора аьлча, «юлзикъу манкибаху би манкиби сахьибихи, ва къадамаху би къадамихи». Оха тхайн белш, вовшах, белш белшах тухура оха, ког когах тухура оха. Иштта Абу Даудс далийна хьадис, Ибн Хузаймас, Хьакимс, цара Ибн Ӏумаргара далийна кхин цхьа хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Акъиму суфуф», шайн могӀарш дӀахӀиттае, дӀанисде, «ва хьазу байнал манакиби ва суддул халал», шайн белш йисте дӀахӀиттае аьлла, юкъе меттигаш дӀаяха, дӀалукъа. «Ва ла тазару фуруджатин лиш-шайтӀан», шайтӀана дӀахӀитта меттигаш ма юьтийла аша аьлла. Иштта ду хьадис, ша гойту хьуна, иза суннат хилар, валлаху таӀала аӀлам.